You know, apha emhlabeni mntakabawo sezasa-hijackwa sayijackwa ke ngomtyholi sayijackwa nguSathane yahijackwa imission nento esiyizele yapha kulo mhlaba. Sizawukhe singene ezwini ke ngale nto ndigqiba uyithetha ngoku. Sike sivuke ukuthi uThixo uthini naxa kethetha nempilo zethu silungisa. Ngumfundisi Bathandwa Cwasi ke lona ke sindisibeke izono zam zixolele wamkelekile ke apha enkqubeni yethu. Ndicela ke sitshileni izwi lenkosi uJesu sike sibaleke nje sepha kuncwadi kaMathew chapter number 6 verse number 19 ithi phaya xa ifundeka ze ningaziqwebeli ubutyebi emhlabeni apho konakalisa inundu nomhla nalapho amasela aqhekezayo ebe koko ziqobeleni ubutyebi ezulwini apho kungonakalisa inundu namhla nalapho amasela angaqhekeziyo ebe kaloku apho bukhoyo ubutyebi benu yoba lapho nenhliziyo yenu. Inhlokondaba yakhona ke ithi ubutyebi ezulwini. Amen. Ndidliwa ngalamazwi nje ngalena imini namhlanje bazalwane ukuthi kukhona ubutyebi uThixo asibekele bona okanye afuna sibufumane ezisisaphila apha ezantsi emhlabeni. And then uSathane uyijikile yonke le nto le wayenza ifocus yethu ukuthi isikakhulu sifocus ekuthini sifumane imali, sifumane imoto, sifumane izindlu, sifumane imfundo eziphakamileyo mntakabawo and we gain status through ezo zinto ezinjalo. We gain ukuthi singabantu ababaleke kangakanani na ngokwendlela yobana unemali engakanani na. So uba unamali awunandla awunamoto you are ngumuntu nje wena awungumntu obalulekileyo according to indlela kwenzeka ngayo ngapha emhlabeni. But now kule verse siva uYesu esinikeza isecret engummangaliso ukuthi sikwazi ukuphila phela umhlaba. Uthi into emaniyenze nina abantu bami sanukuziqebela ubutyebi apha emhlabeni ziqobeleni ubutyebi ekhaya ezulwini apho kungonakalisa into khona apho amasela angaqhekeziyo ebe. Now kukhona ke ngoku ubutyebi obalapha emhlabeni apha lapha emhlabeni ubutyebi into obubhedi ngayo into bana wakufa awukwazi ukwelela nabo ngapha kubomi bangapha kwencwaba. Amen. Because there is life after death. Once ufe nje ungena kobunye ubomi ngapha kwencwaba, which is uxhomekeke ngokuthi busebenzela laphi na, usebenzela ezulwini okanye busebenzela esokweni. So it's either ubheka kwezo ndawo ezo soul yakho ya kwezo ndawo ezo zoyi-2. Now uSathana in order for uba afumane ke ngoku i-souls zethu okanye afumane imiphefumulo yethu usirhalisela ngobutyebi balo mhlaba. Udatsho xa kethethayo nakuncwadi xa ethetha noYesu apha kuMateyu nakuLuka chapter 4 ude atsho athi ndakunikeza bonke obubutyebi nazo zonke ezikumkani nazo zonke izinto lapha emhlabeni if you can only bow apha kum. So uyayazi uSathane into yobana ungazifumana ezi zinto ezeza lapha emhlabeni zizawuphela lapha emhlabeni awuweli nazo uye nazo ngaphesheya ngoba nomntu xa sekebhubhile uyathathwa nje afakwe encwabeni mntakaba. Haleluya. Azishiya apha into zakhe engazi ukuthi ke zawutyiwa kanjani eziqhutyekiswa ziphathwa kanjani ngabantu azishiye kubo. Now uThixo ke ngoku usinikeza a great solution ukuthi senze njani na. Uthi ke ngoku masiziqobele obasezulwini ubutyebi. Iyenzeka kanjani lento ukuthi umuntu aziqobele ubutyebi basezulwini? The only thing that you can do ukuthi uthathe obubutyebi unabo balapha emhlabeni. This little thing that you have apha emhlabeni uyiguqule uyiconvert ibe into eza kulinda kwingunaphakade lakho. Xa nisitsho kanjalo ndithetha ukuthini? Ndithetha ukuthi uyakwazi ukuthi ngale malanyana oncinci onayo, that 2 rand you have, that 10 rand that you have, uyakwazi ukuthi uyithathe unikele ngayo kulaa mntu ombonayo ehlupheka okanye kulaa mntu lona oyidingayo okanye kuloo mntu okubeke ukuthi unikele ngayo kuyo. That 10 rand obe nayo ngenxa yoba wena uye waconverta this 10 rand wayenza ke ngokuthi ivelise uthando oluvela enhlizweni yakho ngoba iBhayibhile mositsho ukuthi ithando soze luphele lona. So anything oyenza out of love ngeke iphele loo nto leyo, uzofumana umvuzo wayo ngapha ezulwini. So uSathane ke ngoku usenza ukuthi sibe nenhliziyo ezi-selfish, sibe nenhliziyo ezicingela thina sodwa, sibe ngabantu
abafuna kuko kwethu kuphela, because ithi iBhayibhile uthi uthando alufuni kukokwana, uthando alikho selfish. Love is not selfish. Ngincwadi ke le yabaseKorinte bokuqala chapter number 13, uthando alikho selfish. Ithi noba ungathetha ngezilwimi mntekabawo ezengelosi nezabantu, uthi uprofete, uthi uthando ungenalo awunto yanto. Amen. So uThixo ufuna sigcwalise uthando apha emhlabeni. Kukhona abantu abalapha ngaphansi kwakho, noba bekhona abaphakameleyo, noba bekhona abakurejectayo empilweni yakho abantu, but there are those people who need your love. But kukhona abantu abadinga uthando lakho. Kukhona abantu abazibona besezingcingongweni, besezingxakini ezinkulu, iBhayibheli bezibona ukuthi ngeke nibesakwazi ukuphuma apha kule problem, but ngenxa yothando nje olunovela kuwe, that support that you can give that person, olothando olo lingakwazi ukulisindisa la mphefumulo, ungabi sazibulala la muntu lo. So ngenxa yeso senzo eso sothando othe wasenza, uThixo uyakurewarda ngalonto le, akubekele ubutyebi bakho ekhaya ezulwini. So we need to be abantu abagcwelela uthando. And officially ngoiBhayibheli itshilo yathi kule mihla yokugqibela, ngenxa yokwanda kobubi liya kuncipha uthando ebantwini. Obubi ke obo sibubonile buze bangena nangaphakathi ebandleni, kwangena nangaphakathi ukuthi thina abantu basindisiwe okanye thina abazalwane siqalisile kwathina ukukhohlakalelana sesodwa sizenzelana amayelekenqa. Sometimes sine misunderstandings zethu singa-understandani, kodwa iyonke loo nto leyo ifocus yayo njengoba yenza nje uSathane wenzela ukuthi kuphole uthando ezinhlizweni zethu singabazalwane, singabi nalo uthando. And then ke ngoku once ube nothando phezulu ubonakala as umuntu on a great treasure okanye nobutyebi obungummangaliso. Once ube nenhliziyo engacingeli wena, inhliziyo ethi ndinganomnye umuntu angafumana ubomi obungcono obude bungaphezulu nakobo bami ubomi. Once ube nenhliziyo enjalo, uthi abantu bathi you have a heart of gold. Ayibo, amen. Unenhliziyo elungileyo. Once ube nalo nhliziyo elungileyo, whatever thing that you do, noba abantu abakufumana akwanikeze recognition okanye bakubulele mntakaba ngalonto leyo uyenzayo, but ngenxa ubuyenzile wena, uThixo osezulwini akalibali madinga. uThixo osezulwini uyijongile imisebenzi yakho. Uthi athi ngoxa uthethe uYesu incwadi kaMathew chapter 25, uthi ndandilamba nina anandinikeza ukutya, ndandisentolongweni nina anandivelela, ndandisesibhedlele anayo yondibona nalapha esibhedlele futhi, ndandigodola ananombathisa. Bayabuza ke aba bantu bathatha bazophosa esogweni ba siyenze nini lento le. Uthi xa kethetha uJesu, nantoni na niyenza kwabo abancinane okanye nantoni na eniyenza komnye umuntu, ngayibeka ngolo hlobo in simple terms, whatever thing that you do komnye umuntu umele nazi ukuthi lonto le eniyenzayo aniyenze kulaa muntu kodwa niyenza kum. So in other words, xa usenza okuhle phambi kobuso bukaThixo okanye xa usenza okubi phambi kobuso bukaThixo, laa nto yenza kulaa muntu lowana awuyenzi kulaa muntu kodwa uyenza ngqo uThixo. Umvisa kabuhlungu uThixo, because uThixo xa ibona omnye umuntu ubona yena, because sidalwe senziwa ngokomfanekiso wakhe nangomfuziselo wakhe. So ke we are an image of God. So xa ndenza okuhle ke futhi emntwini, uThixo loo nto uyibona as into ayenza oyenza wena kuye yena enguThixo. Utsho ke ngoxa sitsho uthi xa ijonga kwaba bangamalungisa, uthi izani nina nizodla kubukumkani obungenaphakade mntakababa, ngoba nina nithe ndinxaniwe nandiphinde yosela, nathi ndilambile nandinikeza ukudla, nathi ndisejele nahamba nandivelele ejele, nathi ndisesibhedlele nahamba nandivelele esibhedlele, nathi ndingowasemzini ndidlula ngendlela nandithatha nandenza ivisite nandamkela. Ayibo, amen. Uthi ke ngoxa ithethayo xa bebuza abo into yobana siyenze nini le nto uthetha ngayo Jesu, uthi whatever thing eniyenzayo kwaba abancinane okanye kumuntu wonke lapha emhlabeni, noba niyenza kulona ongathi akakhathalelekanga omntu, mna ndikuThixo ndiyachukumiseka nisezulwini ndiyibona le nto niyenza apha kum. Ayibo, amen. So bazalwane, masibuyelwe luthando, makhe sibuyelwe luthando. Inhliziyo kaThixo mayibonakala apha kuthi, laa nhliziyo eyayikutata konyana wolahleko lo wayelahlekile sidinga yona kule mihla siphila kuyo. We need that heart ekwazi ukuthi ingabali izilando, ingabali ukuthi lona umuntu woneka kangakanani, lona umuntu ndihlukumezeka kangakanani enhlizweni yami, kodwa unqwenelele okuhle umuntu. That is why iBhayibheli itsho njalo ukuthi masizithande intshaba zethu, sizisikelele futhi. Ayibo, amen. Sizithandazele, sizisikelele intshaba zethu. Ikwalapho incwadi kaMathew nale verse. Ayibo, amen. So kubalekile ke ngokuthi thina singabazalwane sibe ngabo bantu abanjalo abakholisa uThixo
ngolo hlobo ele. Xa sithi siveliso olwathando laliphezu kokatata wonyana wolahleko, that heart eyenza ukuthi utata wonyana wolahleko abaleka akhawulela unyana wakhe mntakaba. Jonga lolu suka ngapha kwaphalaphala ulahlekile, nangu utata ngapha ulicala uhlele bungcweleni, uhlele kuthembekeni kwakhe naselizwini lakhe. Kodwa uthe esombona unyana wakhe siza ekude, wabaleka utata wahlangana nonyana kwafika wamhaga. Akabala zilando zakhe, akabala ukuthi zingakanani izono azenzileyo. Ayibo, amen. Kube khona ke ngolona unyana uvelayo naye lo ebekade khona yena ngakhange ahambe lahleka. Lona ulanyana yena ubengakhange lahleka uyabuya uza kutata yakhe nomsindo xa ibona lo mdlivo omngaka wenzelwe lona unyana wolahleka. Uthi intoni tata, kutheni uzomenzela into ezinhle kangaka lo muntu lo, kodwa bemke nemfuyo wamnikeza zonke izinto zakhe, kutheni lento kunje? Ayibo, amen. Mayikisuke kuthi bazalwane lo inhliziyo enjalo, inhliziyo yalanyana wayishiyekile yena. Haleluya. Baninzi abantu abadinga uncedo lwakho. Akufunekanga ke ngokuba ubabalele izilando zabo, just because uThixo osezulwini akabali matyala amntu. And uThixo ufuna sifuze yena, sibe nenhliziyo egcwele uthando njengaye, ngoba yena uluthando. God is love, and we need to spread this message of love ngokuthi siyiphile, singayithethi nje kodwa siyenze. Iba nothando mzalwane wami, iba nothando mntwana kaThixo. And if uzo expect ukuthi kuthando wena qala ungathandi wena, awusozulifumana uthando, because awuhlobo ufuna ukuba abantu bakuthande ngalo. It's very rare ukuthi ulifumane. Ayibo, amen. Kodwa ubungaka uthi andithandwanga mna ngolihlobo ngabantu abaninzi apha emhlabeni. Mna makhe ndizikhangelela abantu endinokhe ndibathande. Bakhona abantu abazo appreciate lento enhle encinci oyibona incinci wena oyenzayo. Kanti ngaloo ndlela leyo once akubuyele kuwathi ndinje kungenxa yala mzalwane, kungenxa yala mntu lo. Ubomi bam batshintsha ever since ndadibana nala mntu. Andazi ukuthi ngendiphi if zange ndihlangane nawo. Lo mazwa njalo. Noba umuntu angangawathethi ngomlomo wakhe omnyaphakama, angafuni ukuthi enkosi kuwe, kodwa isenzo sakho esihle osenzileyo siza kulinda kwingunaphakade lakho. In other words, yonke lento yenzileyo ibubutyebi ozobufumana kukulindile kwilizwe langapha yangaphesheya kwinaphakade lakho. Amen. So ke kubalekile ke bazalwane ukuthi ubutyebi bethu sibulungiselele obangapha kwezulwini. Ayibo, amen. Singavumeli ukuthi siqhathwe nguSathane ngokuthi asenze. Kuhle kona ukuthi ungaphakama benemoto ezinhle uhambe uyohlala encingcini mntakaba kwezinto eziphezulu kolwandle, but we must understand into eyodwa. Ezo zinto ezo zonke zezalapha emhlabeni zizashiyeka emhlabeni, kodwa xa uphila impilo yakho uthatha ubomi bakho okanye uthatha zonke izinto nazo okanye oko kuncinci nako uncede ngako komnye umuntu, uThixo wokusikelela akawadla amandla omuntu, akawalibala amadinga. Bendidliwa nje ilo message leyo. Sengase ungayithatha uyifake enhlizweni yakho, ungajonga omnye umuntu ngoba omnye umuntu uzakuphazamisa. Qalisa wenze kuhle, change the world. Ilizwe lilinde wena, ilizwe lilinde olothando luphezu kwenhliziyo yakho. uThixo ke makakusikelele. Inkosi kakhulu ngexesha lakho. Uba ufuna uthandaziswa okanye unengxaki onayo, okanye kunomthwalo okusindayo emphefumulweni wakho, mhlawumbe usenawo namandla okuqhubeka evangelini, nansi phone number yami apha escreenini. Ngicela uyithathe, unifonele, unibhalele message on WhatsApp. Ngizawuthetha nawe, ndikomeleze, ndikuthandazise. Unganikezeli umntwana wasekhaya. Noba ngabe ebandleni sebekurejectile, noba ngaba ekuhlaleni sebekurejectile, lusekhona uthando lukaThixo. And the only thing that you need is the love of God. So thatha nansi phone number yami, unganifonela, ndithandaza kunye nempilo yakho. Noba unesigulo naso, noba unengxaki onayo, ndinako ukuthi ndikuthandazise, ndicebise apho ndingacebisa khona. Noba kube emtshatweni wakho, ndinako ukuthi ndicebise apho ndinocebisa khona egameni likaJesu waseNazaretha. God bless you all in Jesus' mighty name. I love you, and please subscribe ke kule channel yami ka-YouTube ethi Bathandwa Cwasi. Just search Bathandwa Cwasi on YouTube. You are going to see my channel there. Amen. Subscribe phayana and ucofe that notification bell. Ayibo, amen. So that umane ufumana ke intshumayelo and manje sibeka phayana. Inkosi kakhulu ngexesha lakho. Thixo akusikelele. Amen.
Ngicela ke kodwa ke wenza umthandazo ngalomzuzu. Father God, in Jesus mighty name, I pray for your love egamneni likaJesu waseNazaretha. Uthando lwakho Nkosi uJesu malongame phezulu empilo. In Jesus mighty name, whatever thing ngeke Satan ehlasele lo mzimba nehlasele this family, in the mighty wonderful name of Jesus right of Nazareth, I pray Thixo wamandla ngentambiso yakho mayigcwale phezulu lo mzimba. In Jesus mighty name, whatever thing yakho Satan iyachiya chabalala iyabhanga ngalomzuzu egamneni likaYesu Christ. I speak life upon your life in Jesus mighty name. I speak life upon your situation ngegama likaJesu waseNazaretha. Lonke uhlobo lamadimoni nemimoya ekhuthele impilo yakhe yathi yaqhekeka yafa ngoku ngegama likaJesu waseNazaretha. I speak healing kulo mzimba in Jesus mighty name. I speak deliverance phezu kwempilo yakhe. You demons that are torturing this soul egameni likaJesu waseNazaretha, ndiyaniyalela phumani iphele nengcambiyeni ngo in Jesus mighty name. I thank you ke moya ngcwele solwenzile wakho umsebenzi ngalomzuzu egameni likaYesu waseNazaretha. Bless your child in Jesus mighty name. Siyabonga Nkosi uJesu kwenzekile konke ngegama likaYesu waseNazaretha. Amen. Uthixo ke akusikelele ke, ndiyabulela ngexesha lakho. Enkosi. Amen.